Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arab do ana phanta nilihin pen adap Kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen Sami Merjilin Hansepi non. Atum iningwe nampia ingnar ahur Hawaipur railway track ke par theklongsi ingnamrai komsai khetum train pasangsi nampia ingnar papardu. Ni jangkar pianglong keparlo Hawaipur railway station adung railway track along lamding anam pipen ingnar ahur pi ajo railway track nang kepar chia Phan wang bomahut train pasangsi ingnamrai kom asai khiatum nampia ingnar papardu. Sonsi ajowangta lamding anam pipen ingnar ahurpi wangwer chinisi ingnamrai kom asai khiatum nampi a ingnar apran kirai chia Phan ajowangta lang charidun bomlo. La sonsi lamding anam pipen wangpo lapu karbianglong nang lutpo sok nok hemalong kechuathor nang churi chia Phan wangpo radatum kedo ketak kisung chetongna. Lasonsi radatum bangso anampi a ingnar ahurpen kachepajog chia Phan ingnamrai kom asai khiatuma phansi towar cholangding nang koklo lapen ingnamrai kom sai khiatum nampia ingnar apran kirai chia Phan kai ke sitame chisikding si kedo nang koklo. Khiruni pen kam sing dera report Karbi Anglong News Channel. Waisong College Student Union Body Atum Seme Kedengpo. West Korpianglong Hamren Rong Sopi Kedamtang Pai Pai Nipai Inkoida Sierni Hamren Waisong College along Union Body 2026 to 27 na Parman Kilik Padupo. Bangso Kilik Kachepati Dun Pen Ke Haipon Bang Kebatum Patumi Nipai Inkoida Pliarni Arona Tengpen Seme Kedengpon Pen Ke Hogalotami Pi Pachirpo. Bangso Kilikalong Kehai Ponatumamen Lake Vice President Rosen Ronghang General Secretary Chutang Ronghang Assistant Secretary Lily Kropi Assistant Secretary Prodip Terang Cultural Secretary Poliram Terang Magazine Secretary Sarmili Timungpi Social Service Secretary Aklim Rong Pipi Girls Common Room Secretary Rimbika Ronghang Pi Boys Common Room Secretary Prodip Ronghang Atum Hello. Lapen Alang Litumsi 2026 to 27 Aparman Hamren Waisong College along Charipon. Hamren Pen Bimol Bay Report Karbi Anglong News Channel. Thank you. Topini nilitum labangso ni dingkluipen ni phaing ko raisi pai achiklupen nilitum election padupon lo ladak Waisong College Student Union 2026 lapen 27 aparman nasi labang so long election long ke haya bang pu bang phieto Phan an bang ke pini semi ke deng ajai mek deng ponlo nasi nitum kaduk kabe labang so college pen student union non ke hai pon tu Phan lapen Karbi Anglong arar Phan kapchini bang lapu hello pining labang so student union budi select pondet mate elect pondet aphi bang ke nitum labang so hawara long mate nitum Hamren along lapen kiun an Karbi Anglong adang an Labangso College Student Union pen kacerap dunji Phan nitum sigdang ponlo lapen adun tu college long kisung mane tum dak Labangso College long kacini ne kaduk kabe kedo anstame nangitum kabita thai dupo lasi milithan pon po Labangso demalong ke haipon Vice President lake Rosen Ronghang lapen General Secretary Jutang Rongphar lapen Assistant General Secretary Lily Kropi lapen Prodip Terang Cultural Secretary Podiram Terang Game and Sports Secretary Sarklim Kramsa lapen Magazine Secretary Sermelin Timungpi lapen Social Service Secretary Aklim Rong Pipi Girls Common Room Secretary lake Rimbika Rong Hangpi lapen Boys Common Room Secretary lake Prodip Rong Hang lasi nalitum Labangso College Phan kacini ne dokok lepute nalitum alang litum hanle bitas tami choklo lasi pini nili Labangso Waisong College Student Union election along 2026-27 aparman election along nili returning officer ahin pen Labangso college along election bang ken nitum kaduk kabe Labangso than rapet nitum jerab rapet pen misen mi pen pachun si ke hai nang je bang phuatum election chupa hai pon pen Labangso ajai mek bang pachun pon long lo
Dolamara, Malasi, Kohoralong, eco-sensitive zona putak penang an alam ki klanglo. Labang solam te putak ongdung araratum, Congress apartia Phan, akoy kiwanalam aputak si, lamvoy kivoy chepan si, perang kiamay kangni. Dua bargripen Edverson ko report Karbianglong News Channel. Ngote pini puthot pherangke bitung tumban kardom pajilo lapen churulo puthot ili tum pini labangso pherangke amai kangni ponthunangkok alam thebangke do e sitame alam thebangke duthunangkok lo athema ili tum lada bangke pini bangke na lain party panchi sorsarji ba chi condemn di po phankali sitame panu panangkok punangkok ba kongres tumphan pusitame alam le thunangkok dim bangke lahen no kidam tang 17 arni kidam tang hunde tum proseson ke do pinenta paklang kono nielo sitame aku alang tum puthot aku press meet pini ke paklang thustame eco sensitive jono bangke paduko sitame hemrit kin long palam themu pen po sarpen pinani ye ponlo asala solam the putha bangke la henlo nilin pen sitame thi puthot aku kongres tumpan sitame sorsaring tum te sitame kinang sot alam bangke tum sorsanang kok athema tum bangke Karbianglong arlo kajaronga sensory angkang arlo ke do duar bagri sosenenta tum ada tum kisung pinana ke siksak dolo non ke bangi sikong lang la sob the puthak athialang tuman sorsanang ko de bangke kedam tang 17 ani dak ka horalong alang itum yong sela bang suarni kongres a benar pen alang tum gorob gugoi la pen Karbianglong XEM lo toning ti alang tum dada inira eco sensitive ju ni tum bangke paduwek nangji la pen kilometer ke bang bong si padu bek nangi polam alang tum da bang solam jong si paklang kle son te pini la anarat tung sai si je polo sidame alang tum kongres a benar pen si lang tum bang paklang si la da bangke isi politically ason si ni tum ka theglong bangke kini je la sihar da bangke ni je bangke piluma non ohoma government along chief minister Hemonto Biswa Sharma alang li jongjong phansi alang tum bangke jong chini dum bangke politically selang li phansi kai te ason si theglong sidame la bangali ditum bangen ningkan krihini ditum ningkan krihini sosial ningkan krep ko ane tum kachi song wang bom alam thi la song bong pensili tum bangke la bangso alang lipan stame welcome pilo samili tum bangke party benar pene BJP to ESC to ba amuk to party penchi pupe stame no da bangke chalang to la da bangke kongres tum ta dolo a BJP tum ta dolo a kapre ka song tum ta dolo tum chalang pensi ningkan krihini bong stame eco sensitive jono long mate tiger project la po la so protest committee ni tum seng pensi chi song wang lo la sila bang so chi song bom ko son pes nang klang ma nili batai patai ni ye lo la sipini bang la ni ye sistame nili ni tum apromba ni tum ki claim ke dam hut kopi ko son si claim pon koma fansi ki ma koma long sila bang so member nang wala so sabsu nili paklang pon tum la sila sola mang la no la so office nili ako kiri balam the bang nala dali tumba along akisung thu kuti manili niye pon thung tum pala sikecheng silam bangke ditum paklang ponang koko labangso amep ka silam bangke kongres hut punang koko alang tuma asorkar hut kedo hut si labangso bangke kaselam ceng ladak pinana bang phutuma Phan alang tum kipalu pensi alang tuman than tipin pensi ladak asuis tamit dulu halaso bangke panason lo tarik troksi Oktober 2007 sona ningkang stame la bangso bangli tum chini dunde setame pinana rong asar tum stame chethan lo rong asar tum panahang ese la bangso bangke suhi pakuri lo stame lang tum ahok per la so eco sensitive jun ba tiger project bi phansi la bangso bangke suhi kuri dun long ko kalian tum stame pinang ke chikubir dolo la so bang bong bong pensini tum bang thek thulong lo aphi bangke telegraph along a paper long letum theglong lo takar benglong paper pin inang no paper paklang kle sita goson to la bangso telegraph a paper long la north east pa chapter long letum theglong lo council move for tiger reserve la se dabang 1650 square kilometer up to halongit dak duet angton pen la se tiger reserve ko lo la bangso ko PPC wan polo bangso tiger bangke la dak dolo jo nili angton pen buri pon pelo apolam the pinana document letum chepaklang nei dola lasi joraming lenga hut sila da bangke kihang tamane puge dolo sitame council along pensi la ana kilometer kin tum hanang pinangji pusi kihang pusi la salam thebang si hula so a map ke salam pensitame api bange klang lo lasi kadu itu na manghuprong lo la sila da bangke pipi tikki sinang loji ma pu bangke lage Royal Bengal Tiger
black panther lapen leopard and wild dog pulahaya tiki sinagaloji sistem lapen aku dol tholang major Phan bangke joining ko tiki karijab ki booking sistem ladak do besi paklang lo labang so paper lasi labang so pen sini tum pilo mathalo nil tum si aku lan shot kale lang sini tum ladak nil tum det kali lasi baguria long sini tum aku la so meeting do si ladak pinaan ladang nil tum det kali lo ladak kikok mukti hongram miti tum pen sistem meeting itu pinaan ke phado ladak up ikane ladak kajronga suraksa committee kikok mukti hongram miti pen roton de secretary lason lo khanjonnat president kajronga suraksa committee lapen mohen be xem lo benting trang xem balang lilo sunil munda lapen etporong pi lapen bipon gogoi kajronga suraksa committee lapen mohon bora lake suraksa committee lo lapen kania phangchu sgb putul noro kikok mukti hongram miti golakhat district committee bida singh ingleng reputer thekar lapen nogen soikia president lapen kikok mukti hongram miti golakhat district lapen Chondon Gogoi Kaziranga Suraksa Sumiti Soponnat Press Club Kaziranga Mohen Morang Bukahat lapen Rohit Ali Social Worker Puthuri Sunil Munda Gaambura Kohara lapen Samson Bak Headmaster Baguri High School Pupensila dak pen ando sini tum akumiti aku hadak senglo nilangton pen puede le rasitamela so depen kili tum bangke kosonoma nilitum athi bangke so committee pensi ilitum joram ingleng sara phansi aku alang li pensi paklang lo sini tum bangke dipu memorandum bidang lo bangke 10/9/2012 September non aciklo non ke bang ya ciklo sono yo tarik cap September 2012 arnisi joram ingleng phan ilitum langsung memorandum submit dam lo labang so submit dam pen aku lang tum puthot sutame aku mohen be pen alang tum press meet tame dulu la sopen kidam beno bangke nil tum apoman tame hada kidam tame solang dolong tame la joram eleng los tame la so solang do paper tame paklang kono la tum kopi masih kidam ma kopi si klempon ma la so bang nil tum angton pen do la sopen wang bom pen si aku nil tum bang cisong bom pen si aku si alam kapacini dun tuji la pen targi dun tuji alam tinili non ang tumangnu ninjelo labang ke ta congress tuma press statement ki pialong tiger project alam ke laga hokali ke bok thap kusi keninje arjulong asi labang ke bok thap kali ladak 29 August 2012 aningkan the telegraph pa paper long si klang asi ada ketok dolo council move for tiger reserve asi ladak ni la sabsu nang tulang no purhilang a high level team of the district autonomous council led by chief executive member Joyram Ingleng recently moved Forest Minister Rekibul Hussain for a discussion on the tiger reserve. Hussain later informed the Telegraph that the tiger reserve is under consideration and the decision would be finalized. Angke lada ketok du muheta paklang lo 1650 square kilometer lake Karbiang lo council pen copas lo elot lo tiger reserve fund 1650 square kilometer pote pan thenangi lake karbi tum 100% ke do adin sipi laing lo joan asi alang tum labangsu karbi khai fan kupian li ke do ye fansila bangsu 1650 square kilometer long li tiger project fan ki pidat ma la bangge chining tunduk lo yo ni tum halo ka protest tum lo ni tum la kham kher andolon kurier masi api bangge akai Dr. Duliram Ronghang
alang li sinang than thulo alang li din hosi la bang so than cancel at lo sinang than siang la bangke mipi ka kam si claim lo alang li phan choro par piglo seta kado elam badel tiger reserve si tumar 100% karbi tumke do apir the tiger phan pidar lo pelong te lage karbi review lo asalam bangke kupia thesi karbi khai phan piali dui mata ge reserve lana long li pidat la bangke chining tundu lanvel Pinia berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak mi